Baga-baga taringot wasasani dosatta. Songon sitong na mangulu ahu nina Tuhan jawaba. Tung na solomodor hakku midah hamatean ni parjahat. Nalomodor hakku midah hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalan na asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Jauh
Hatani debata nagabe epistel di hita imana tersurat di Filipi bidu 2 ayat 12 anu ayat 10 walu tajaha mar soring-soring sasa ayat. Onpe hamu nahina holongan songon toktong ni pangulion muna nasailaon unang holan jupa di hamuna ahu lam songonima dinapado dao ahu mardongan biar dohot lomos ni roha ulaon hamu ma haluaon muna. Kai ula debatado di bagasan hamu biot ni dohot orang nang ulaon sal mangikuton lomo ni rohana. Dinasa pambahenan muna unang mahamu marungut-urungut unang maroha ganggu. Maha sumran jalo somar lao ahu aka anak ni debata aka no somar lidang di tonga-tonga ni sudut na bidu jala na marbalik di si mahamu marsinondang somon sisondangi portibion. Marsidopan mahamu tuhata hanguluani bahen puji-pujian diau di ari ni Kristus paboa na somagopo parlojongoku jala dada na somarguna halo jaokku. Ainang pe diduruson mudarhus songon pelean makolo mapersial muna marlas ni roha doau rap doh hamu saluhutna. Laos ima halason hamu jala marlas ni roha mahamu rap dohot au. Ima sahatna marturun tau mangyun hata ni debata jala naom piopsa. Amin.
ala ido kekuatan. Soalnya ini kekuatan manusia adalah janji Tuhan. Bukan keselamatan bangsa itu tergantung Asyur, bukan tergantung Mesir, bukan tergantung siapapun, tetapi tergantung ketaatan mereka kepada Tuhan. Iko bertobat do sebetulnya sida sian keangkuhan, sian kesombongan, do takkan asing. Iko bernama do rohana sida, bernama pikiran sida, bertobat atas kasih Allah, pengampunan yang lebih besar daripada murka ataupun hukuman Tuhan. Penghukuman bukanlah akhir. Dangi na parpudi itu hanya sebagai bentuk pengajaran kasih debata. Iman luar biasa ni hatuan ni jolma kamanami nanami. Luar biasa ni hatuan ni jolma nama jalo sia mual li hatuan ni debata. Dia ka keselamatan, dia ka padonganion, dia ka pangramationna, dia ka huasona karena dia adalah sumber mual ni aek. Mual ni aek ni hatuaun. Alai nama nami tinggal manahui nama hita. Mulong arong tabi sumber air. Datu mungkin loako kita la tabulusi HP hita lagi mauas. Lagi menderita, lagi butuh dahaga yang menyegarkan. Pasti do ikut tatahui, tabuat, tainu. Mereka pun demikian. Di situasi yang sedang haus. Kau dapat mudo mual ni aik hanguluan ni hatuau ni. Ditikidung dapat tayak kamang akainang. Pasti do otomatis aja kau tama aka nataholongi bereng di sana. Adong dumual asa unang mauwaso minu posiani. Saro pada tikio maru olahraga hita, manang nitiki arong aktivitas, ditiki dung keringat dung loja hita, pasti do talului mual ni. Ai sinumon sa cerek petahoi, sian galon aku petahoi, talului doi. Tetapi Tuhan menyediakan hanya untuk mereka yang mau mencari. Naolo manahui. Dang lehonon na jadang arung jol mana olo manahu yang godang rekod di mana ima tuhatai mau rekod do di hita di ibana ikon roro hitu muali laho madapoton olopolop las ni roha dukko dapat mual lakiani marolopolop maisi tarsar mai tu akka keluarga ta tarsar mai tu akka paparata tarsar mai tu akka nahina holongan rak mahita muse merulup-ulup rak segar ma pamatang tahun rak segar ma partodioton rak segar mahita majalo haluau sian debata alai dua manami nanami na hinalongan di bagasan Kristus Yesus karya debata na ikon si edehonota si puji-puji otta si patari otta di bagasan hasang apon nai hale amu akka pangisi ni Sion isi rasuk nai hita Sion nina hita runaing di bagasa seperti keton di bagasan haparsiota di bagasan keyakinani do di bagasan imantai nadapotan haluaun sian debata alida manami nanami molo petapatupa akka perayaan Natal bukanlah tentang pernak-pernik, tetapi tentang haluau nido. Mangingot isi do naroi. Mangingot songo dia do huaso di naroi. Mangingot songo dia do parbue ni. Pabahenan ni parhuasoi. Haluaun. Ido na paling ikon ingot di hita akamanami nanami. Asa adong parlopo-lopo di hita di bagasa situasi yang bagaimanapun. Gurang niya katantangan na kiurako kami. Gurang niya karintangan na kiurako kami. Gurang niya kajol manamak kosomi. Gurang niya kanas marlamani roha. Dot akala na asing. Makana heari roko si Mahatma Gandhi. Tokoh India. Madok songonokan. Aku sangat begitu suka dengan Kristusmu. Tetapi aku tidak suka dengan gaya kekristenanmu. Ini mana dok? Aku sangat begitu suka dengan Kristusmu, padoko tuhatai. Tetapi aku tidak suka melihat kekristenanmu. Artinya, dak sesuai pengajaran ni Tuhani,
di aplikasihon ni akajolma di padala ni ngoluna. At tarhina songonima, kebobrokan ni bangsoi, alay di parmuru-muru Yesaya dengan nubuatan. Ikko songonon dohonot taro moleate, ikko naro di mana, berengom mahuasona, ikko marulupulot do disi, ingok mai ido pondasi yang paling utama. Alay do akamang akainang, di paso-paso debata mahita, di padala ni nguluto, mangingot dengan bahasa ni debata, di nama nomu hita di bagasan olop-olop. Biar bagaimanapun situasi kita, ikut di bagasan olop-olop do hita, laho manomu Tuhani. Mamering huwasona, ditiki 10 tahun na salpu, 20 tahun na salpu, ditiki noaing do pengharapan na mengulu. Tu tahun-tahun berikutnya, tu ari-ari manghihuna. Itu sada kenikmatan doha pakatidakonon yang luar biasa nenok si berengota di padalan nguluton. Ingatlah selalu berakhir dengan sukacita. Selalu berakhir dengan sukacita. Haluani do unokna nyata, tidak abstrak. Dan raba-raba kita disi pasti do kepastian si debata. Olop-olop dia karya nang tajalo. Bentuk nyata na dia mai. Boy do pihita satu nuaing marsi panganon. Bodo pihita satu nuaing marsi numon. Bodo pihita satu nuaing manggora-gora di Tuhani. Bodo pihita sonar hita marhai pason di bagasan hosa hongoluan na si debata. Ido karya na paling utama sing ngototta asa adong olop-olop ta. Paimahot Tuhani ditikina. Paimahot Tuhani di padala ni nguluton. Di gudang ni akalas ni roha di akka materi akka jabatan. Di gudang ni akalas ni roha di akka hagabe nang akka hamorang na akka sangapon. Ido bentuk karya nyata Yesus Kristus si palua. Songon hataridan ni karya nyata ni debata tubang soe. Atong tajalo mahaluan ni akka mga kainang. Marhatuaw mahita si debata. Muali hatuani. Jala marulupulok mahita. Alam marhiti puji-pujian, doh pakatidak konota di hamalotin ni roha nang pikiran nang marhiti siya nakapabahinat na mangulu. Amin. Martang yang mahita. Hasangapon hamuliama diho ali debata Tuhan nami. Nautadahay marhiti Jesus Kristus si palua. Jala natotong manugunogu mga ramoti. Ngulunay marhiti todim na badiay. Tung takas do Tuhan. Songo dia huidahami huwasom. Songo dia huidahami dengan ni basam. Songo dia ton huidahami pabahinamu di ngulunami. Ala huilalahami. Ala hunikmati hami. Sahatu tikion. Mauliate ma Tuhan mauliate. Disalu nai. Ubalga do holong mo Tuhan asini roham di perdalan ngunamion. Sian rimasmu. Molo mamereng akka pangalahon namin niyan. Molo mamereng akka respon namin niyan. Molo mamereng akka pabahinan namin niyan. Molo mamereng akka pakateon namin do cara pikir namin niyan sapatutna. Gumudang do uhuman siyakko. Alay dang ina perjolo di berko. Ala na niya siyam muduhami. Na tinopamon. Na pinilimon. Holong mudo na perjolo na ubalga di pataridaw ko tuhami. Ala ni moliate matuhan. Tung unang tertutuk kami di padalan ngolu namion. Tung unang gabi mabuasi marah kami Tuhan tu padalan ngolu namion. Manang madaw kami siyakko. Manang huhalupau kami habelgom huasom di padalan ngunamion. Ikon ingoton nami do Tuhan. Ikon hamlatan ni rohanami do. Ala hodo mual ni aik hatuau ni. Hodo Tuhan mual ni saluhut. Lumubima na partupahon paradeon haluaun. Disadok na sajolma. Na mahutoko na persietu ho. Alam marhite Tuhan, di paingotodo hay marhite, panurirang Yesaya, di na makatahon ni mana. Tubang soy, nang soy mahami alay debata. Tung unang, madili hami di gudang ni akarintangan, di gudang ni akahamolon,
ikon ingoton nami do Tuhan di bagasan ulo pulup pami. Apalagi nuaingon di minggu-minggu Advent, di minggu-minggu paimahon, harorom marhite Yesus Kristus, nang rotu portibio Tuhan, lahu mokok nasa jolma, lahu paluao sen nasa dosai. Parsidoho mami Tuhan jalan pas doroha nami, hodo na mga turosoni, jalan hodo Tuhan na patupahoni. Atong jalo ma Tuhan nasa tangiang ng pujian nami, ulop-ulop nami, so nakapakrimon nami, asa mangulu kami di bagasan haporsyon na mangulu. Jala tungboy losam mo si Tuhan. Tuari minggu na ng ro, tung takas sami sumarpungo mo si, laho makamulatehon. Mamuji pasang pagwarmi di bagas jorom na badiyaon. Tuhan ne bata, pinuji pinasanga magwarmu, naramotam mo do, najagom mo do, jala paso-paso mo do, nasa dok akan nasa parmingguon. Ditongan ni Huriam, siya manugoton, tono siyang satu botari. Asa boy Tuhan gabi habalan lastiroha pasu-pasu, disadok sa na ruas ni Huriam. Debata Tuhan nami Yesus Kristus, mauliate ma, didenggan ni basam marhite, di naliliako basa-basa dana boru, ditongan ni keluarga amanami gunawan huta barat, dot inang rentauli, boru tabba. Tuhan mauliate ma, di basa-basa mi na pinasaham di tongan ni keluarga nasida. Tung ibagasan hai pasom ma yanak ko ni ibur magodang. Tung ibagasan las ni roha ibana marhite didikan ng naturasna. Ibagasan tangiang doh ibagasan hatam na badiyay. So ngoni ali Jehovah di bata nami. Ibagasan parminggon nami ano di pukul 10:30 patopaw ni Huriam do padidion na badiya. Tutulu halat danak tundengga ma Tuhan ulau ni tau hasanga pamad warmu gabi goar si bau jauh-jauhon goar si buat dame goar si buat pasu-pasu ditongan ni keluarga gabi hatari dan ni huasom ma Tuhan dot hasanga pomu marhite goari songoni ali debata Tuhan nami naing patupaon ni Huriam ma parapoton ditongan ni Huriamon di hari Sabtu. Tuhan pasu-pasu mana sa parapoton mamuay sin akapakatayon nasa narikop ako basyo ditongan ni Huriam di tahun 2020. Asa tulus dinggan. Asa gawi suman pasu-pasu. Jaya tarpasu-pasu nasa namakubasin na mangulaw sa lumomi maditongan ni Huriam. Pinuji pinasanga magwar mo ni Jehovah. Marhite di na mangingot kami di hiwasom. Di patupado akka perayaan Natal. Lumobi ma perayaan Natal diakoni dan anak asuh di bagasa sadaryon ng botari. Tundinggan mali Jehovah, marhite pangaramoteo mutulus nasa ulaw ni. Tau hasangapod di guarmu, marulop-ulop nasa jolma na maghuton ulaw ni. Pataridahon, didinggan di basam, dohot di pabahinamu, dot harorom, ditongan ni padalan nami di Portibion. Songoni ali Jehovah di bata nami, di perayaan Natal ni akka, yan akomu na meti dana sekolah minggu sian horonagel leng Sabtu na balga 2 hari di patupa di hari Sabtu tung takas matuhan di kepolosan nasida tung di bagasa lastiroha nasida di kepolosan nasida tung takas nasida majalo burjumi Tuhan huwasomi di perdalan ngau nasida hipas nasida gabi anakon na burju yanakon soleho nasida marhite ulaw nasida di pemujian nasida di perayaan Natal anon di hari Sabtu. Di bata Tuhan nami Yesus Kristus songoni nang di perayaan Natal ni Ama dan yang patupaon ni Huriam di hari Jumaton. Asima ramal di bata. Tung di bagasan ria olop-olop nang retama aka amanami laho patupahon patuluson ulaw ni asal marsanga magwar mo marhite parayani ima horong ni amanami ditongan ni Huriam. Padau Tuhan sen akka tanya ka perajaan ak simbolis asa gabi ulup-ulup nang puji-puji di sadok nasa ama do ruas ni Huriam tahe. Debata Tuhan nami Yesus Kristus gurang ni akka ancaman na naro ditongan di padalan ni gurang namion ali debata. Di akka teroris, di akka alam, di akka gurang ni jolma na semakalomohon akka na naudaringgan gurang na ali debata. Na mapapikiran ng rohanami ganggu, alipos mga rohanami,
Na jagomru tod di na pamatang nami, na parbisukommu dohami asa tung sonak kami Tuhan, tung tarboy dinggak kami, mangulaw nasa rikot, mangulaw nasa natu penadinggan, gabe habralas tiroha di hami, dau hami sian akka, tahin ni parjahati. Debata Tuhan nami, belgane asing rohami dohok duwalasok kami, huwa malatiok kami, marhite, pasu-pasum basa-basam. Dinanilihommu tabani umur di akka sadok ruas di hurian merlang tahun, dohot na merlang tahun di akka persaripeon, asima rohamal debata. Marhitei lam idon nasida ma, pasu-pasum di padaningo nasida, gawe habrani pasu-pasu nasida, marhite akka ulam nasida, marhite akka papayan nasida, nang marhite sian akka na asing pe, ala dipakiram nasida, ido kesempatan, ido basa-basa no belgani pinasamu Tuhan, ibagasan hahipason nasida, lahu makamalatehon, ulang tahun nasida. Songnya debata dakar ruas di huriam, naso apalaboy rat tami di patikion, ala ni parsahiton, napia nasida di ponoman nasida di rumah sakit manang na dijabu pe, nagali pamatang nasida Tuhan, naso apalaboy manggora guarmi pe, asima roham pasu-pasu nasida, lehon hagugoon, leon hai pasu tu nasida, patanggal Tuhan aka persahitoni, asa tung takas nasida laho manggora guarmi, tung takas nasida lamar lupulup Tuhan, maka melateon selalu nadinggan di basam marite hai pason. Tua manami si tua Profesor Peter Siombing, nyonya okto lumentoruan 1000 bulan hok nida boru selagan, nasib si torus Afiani Tania Gamma boru sojutak, si tua Dr. Andus John Walta si daun, Dr. Andus Iwan BM Tapu Bolon, si tua Joseph Tapu Bolon, Bisar na 70, pendeta DP Panjaitan, si tua Dr. Andus GP Manihuruk, Togap Kotapea, Sahat na 70, si tua Insinyur MH Sihombing, Dr. Andus Pontius Fasius Siombing, Goster Sinaga, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Sah Maruli Hutahayan, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boris Rait, dot lan akan na asing nasubuh guari hamil di bata, tung takas matuhan nasida, diape kota ngamun badiai, laho mamasumana sunasida, marhiti hahipason. Songnya di bata nang diakak keluarga nama kamalatia marhiti ucapan syukur nasida, di danasida songod dia balgani wasom, di padaan ngu nasida, mau lihat matu amar lopi gadam akalas ni roha jauh nasida, jale patreo nasida may marhiti pabayan nasida, nang roha mau lihat nasida. Pinuji pinasanga magwar mali Jehovah Tuhan nami Yesus Kristus. Molo petung nahurang namalo hami Tuhan. Laho mangidohon, laho makamalatehon, laho pabuahon nasa narikot di padaling namion. Horo botosai jala horo Tuhan na mangalehosa nasa narikot patulisomu di perdalanan ni namion. Atau paso-paso maruas di huriam sana me satu nama godang. Asa totong ibagasan lupuluh pami nang di bagasan roha mauliate. Pinuji pinasanga magwar muli di bata. Rodi sa leling ni leling na. Amin. Tapasaat ma piliata marhite ede puji-pujiata.
Yang Mahita. Ale debata amanami na di banogijang, hodo hararoan ni salu sileo-leo na gando na sa ulibasa na moliutus. Hupasata mi masiyan ng leom mituhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni sileon-leon itu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata amanami rodi saleleng ni leleng na. Mauliate marohanami tuho ala diramoti ho hami. Di bagasan taon parhuriaw ng salpui. Asi maroham. Napasahatok kami tu bagasan taon na ibaruon. Huidahami di bagasan na sa taon ni dinggan ni basam. Buas doho mga leho barita na uli tu hami. Asa mardami jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan niya kana porsea, akan naburju mangoloy hatam. Di pargoy hodo akan na porsea doho na posom, akan na mamaritahon habal gaomu di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sudedenggan di basam na sa tauni, sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan, saha rodi sadaryon. Di bahini, hupuji hami magawarmu jala hupasangapami maho. Say gonggomi jala pasu-pasu nang huriam. Tabay maganu pari torop ni akan na porsea na marholong ni roha diho. Say parara maharajamu di sadok portibion. Sa ramoti huriam asa unang saut tahini parjahat na mga bati harara ni harajamu. Sa unang loas huriami disusay. Di gaori manang dileay. Ramoti maaka na pinilitmu. Pai masahat tuhang uluan, saramoti masuri na posom, na mamaritaho barita na uli. Sayjo makan naso tumadaho, doho parugamo na asing, asa doho na sida, pasangapon goarmu. Saramoti jala parbadiay mahuriam, saharodi haroro ni Tuhan nami, Yesus Kristus. Ale amanami na di banogijang, sa pinarbadia magawarmu, sero maharajonmu, sesaut malomo ni roham di banotongo songon na di banogijang. Lehon matuhami sa don hangulua siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa idongan namar dosa tuhami. Unang hami togi tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian de bata. Di pasu-pasu jalera moti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhin na tuho jala asi marohana midaho. Di dopak kon Tuhan de bata mabuhin na tuho jala di pasar ho madamena tu todim. Amin.
Shalom, selamat Advent, mari kita salut nak. Salam, selamat Advent, amin.